Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma n Leqbayel. Ussan-agi, nettmeyyiz sebɛa lesrar lɛaǧeb i aɣ-yessken Ṛebbi deg Inǧil. Lesrar yugaren lefhama n bunadem itebɛen ddunit, lameɛna d leɛǧayeb ittukecfen i wid yettqelliben s wulawen-nsen merra ad issnen Ṛebbi. Ddurt iɛeddan, nmeyyez imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Nekkini d tafat n ddunit." Tafat-agi i d-itteffɣen seg-s i aɣ-iseknen sser lɛaǧeb nniḍen, yeɛni sser i win ibɣan ad iḥader zdat Ṛebbi. Deg wayagi, lmumen ittnernay cwiya deg tmusni Ṛebbi i yettqellib. Lemɛacra i s-ittaken lefṛaḥ n dayem. Leḥbab n ddunit, ma bɣan ad missnen, isefk-asen ad miqerben, ad qeṣren i wakken wa ad ifhem wa. Akkagni i yella lḥal diɣen i win yebɣan ad yili d aḥbib n Ṛebbi. Isefk ad iḥader zdat-s kul ass. Sidna Ɛisa yenna-d imeslayen-agi: "S tidet, s tidet, qqareɣ-awen, win ur nkeččem ara s tewwurt ɣer lḥewc n wulli, lameɛna ittali s ubrid nniḍen, winna d imekreḍ d lxayen. Qqareɣ-awen, nekkini kan ay d tawwurt n wulli, ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittuslek." D imeslayen-agi i aɣ-isfehmen amek i nezmer ad nqerreb ɣer Ṛebbi. Lḥewc n wulli d taseddarit ittili deg umkan n lxuf, ulama itezzi-yas lxali neɣ luḥuc iweɛren ibɣan ad ččen ulli. Taqeḍɛit ittilin deg lḥewc ur tesɛi ara acu ara tugad. Win ara ikecmen ɣer lḥewc ad ittuslek. Deg sser-agi ajdid n tewwurt n lḥewc, Ṛebbi issefhem-aɣ tilin n taseddarit fell-aɣ deg talmast lxali n ddunit. Yiwen umkan anida nezmer ad naf lehna, ulama itezzi-yaɣ ccer. Ila amkan n taseddarit fell-aɣ ɣer Ṛebbi, anida ur inǧim ara ad yekcem cciṭan ad aɣ-ixeṭṭef deg ufus-is. Deg umkan-agi ila leslak. Nessen, ay atmaten, kunwi ur tqeblem ara imeslayen-agi n Sidna Ɛisa. Teqqarem ḥedd ur izmir ad iḥeqqeq ɣef leslak-is armi d ass n lḥisab. Deg wayagi tḥesbem iman-nwen am wulli-nni mebla taseddarit, izemren kul taswiɛt ad ɣlin deg ufus n uɛdaw. Ilzem-awen ihi ad terrem ddehn-nwen ɣer imeslayen-agi n Sidna Ɛisa ɣef lḥewc yettwafen deg talmast lxali, lḥewc yesɛan tewwurt yeldin i mkul win ibɣan ad yekcem. Kunwi tumnem s wayen i ken-ǧǧan lejdud-nwen, belli bunadem iferq ɣef Ṛebbi s 70,000 lḥufat, ttubeṭṭlen 10,000 deg-sen mkul lmencya deg ubrid deg i ken-yelzem Ṛebbi ad teddum. S wannect-agi, ula yiwen ur izmir ad yekcem ɣer laxert, ala s lemzeyya n Ṛebbi, mi ara iḥader lmumen zdat-s ass aneggaru. Ma d tawwurt-agi lɛaǧeb i ken-isken Sidna Ɛisa, tzemrem ad tkecmem seg-s deg yiwet taswiɛt. Win ikeččmen s axxam-is, ikeččem s tewwurt. Yiwet taswiɛt ila berra, tayeḍ ila zdaxel. Akkagni i win iqeblen Sidna Ɛisa d tawwurt, win ikecmen seg-s ad ittuslek imir-nni. A leḥbab, ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen ɣef Ṛebbi ila am lḥiḍ azuran. D nnbi Icɛaya i d-yennan zik: "D lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen. D ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is, iwakken ur awen-isell ara." Lḥiḍ-agi, d nekkni s iman-nneɣ i t-ibnan, s tikli-nneɣ n dir deg wass ɣer wass. Lḥiḍ-agi ur aɣ-iferq ara ɣef Ṛebbi asmi nlul. S tidet, lsas n ddnub deg ulawen n mkul yiwen deg-neɣ ittwaf deg Sidna Adem, ilan d baba-tneɣ akk. Aẓar n ddnub ila deg-neɣ akk deg wasmi Sidna Adem iɛaṣa Ṛebbi, lameɛna mkul yiwen ibennu ɣef lsas-nni s ddnubat-is, ilan am idɣaɣen, ama s lekdeb ilan d ddnub amecṭuḥ, ama s timenɣiwt ilan d ddnub ameqqran. Ddnubat-nneɣ ttalin seg wass ɣer wass am idɣaɣen n lḥiḍ i aɣ-iferqen akter wakter ɣef Ṛebbi. Ittwakteb: "Ssneɣ," i d-yenna Ṛebbi, "ssiyat-nwen merra d ddnubat-nwen iṭuqqten." Yerna akken i ttɛeddayen iseggasen, lḥiḍ-agi n ddnub ittnernay di tuzert, ittuɣal deg wul n mkul yiwen am lḥiḍ n ssima annect i yeǧhed. Ḥedd ur izmir ad isseɣli weḥd-s. Win ibɣan ad isɛeddi lḥiḍ am agi, isefk-as tewwurt. Ay gma, ma d tidet tafat Ṛebbi tfeǧǧeǧ cwiya wul-ik, Ad tɛeqleḍ annect ay meqqur, annect i yeǧhed lḥiḍ-agi n ddnub-ik, i k-iferqen s Ṛebbi. Acu ara yexdem bunadem weḥd-s ad yaweḍ ɣer Ṛebbi? Izmer ad itezzi lḥiḍ-nni n ddnub-is 2000 iberdan, mebla ma ad yaf acerreg ansi ara iɛeddi. Izmer ad yeḥseb s lxir i yexdem, ad iqleɛ yiwen udɣaɣ seg idɣaɣen-nni merra n ssiyat-is. Lameɛna ula s lḥasanat-is, ittnernay kan i ddnub-is, imi yettwakteb: "Deg lxir-nwen merra, iḍher-d ddnub." Tiẓilla n lenbiya ur nfiɛen ara, imi ula d nutni sɛan ddnub. Ula d ttuba ur tezmir ara ad tekkes ddnub deg wul n bunadem. Ala, ay aytmaten d yessetma, ula yiwen ur izmir ad iqerreb ɣer Ṛebbi, ḥaca ma yufa win ara s-yekksen ddnub-is, win ara yeddermen lḥiḍ-nni i t-iferqen d Ṛebbi, lḥiḍ n ddnub-is. Win yebɣan ad yuqem tewwurt di lḥiḍ ikemlen, yessefk-as amezwaru ad ikkes idɣaɣen neɣ lyajuṛ, yis i yebna lḥiḍ-nni yiwen yiwen. Ma yella lḥiḍ-nni yebna s ddnubat, yessefk ad ttwakksen yiwen yiwen ddnubat-nni. Ay aytmaten inselmen, ataya sser i aɣ-ikcef Ṛebbi iḍ-agi. Netta, Ṛebbi-nneɣ, Ṛebbi lwaḥid, yufa deg Sidna Ɛisa win izemren ad ikkes ddnub, akken yettwakteb. Tura, ɣer lxar lqurn, iban-d Sidna Ɛisa ala yiwen ubrid ad ikkes ddnub s timezliwt n yiman-is. Sidna Ɛisa yezmer ad ixdem annect-agi imi ur yelli ara am nekni. Illa d ṣṣifa Ṛebbi, illa mebla ddnub, iṣfa. Ittwakteb Lmasiḥ iɛateb yiwen ubrid ɣef ddnubat, netta ilan d aḥeqqi ɣef nekni iḍelmen, iwakken ara aɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Iḍher Sidna Ɛisa ad ikkes ddnubat, ulac deg-s ddnub. Ayagi merra iḍra akken i d-ikcef nnbi Icɛaya 700 iseggasen uqbel i d-iḍher Sidna Ɛisa. Yenna-d: "Nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen ubrid-is, dɣa yesseɣli-d fell-as Ṛebbi, yeɛni ɣef Sidna Ɛisa, lbaṭel-nneɣ akk." Ayen i yekcef nnbi-nni zik, ittukemmel. Sidna Ɛisa yewwi ɣef iman-is ddnubat n wat ddunit merra. Iqbel annect-agi ulama d leɛtab ameqqran fell-as. Iwwi deg iman-is ddnubat-nneɣ ɣef lǧetta-s ɣef ṭṭejra. Ibibb ddnubat-agi i 6 swayeɛ di ṭṭlam n ddunit. Armi seddaw tɛebga-nni tameqqrant iruḥ-as ula d uḥessi n tili n Ṛebbi yid-s. Ul-is yerrez. Akken ittmettat, deg leɛtab-is akk yenna-d: "Kulci ittukemmel." Deg sswayeɛ-nni n leɛtab-is, ibedd d tama-nneɣ, iwwi ddnub-nneɣ zdat Ṛebbi. Daymi yettwakteb Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, win ur nessin ara maḍi ddnub. Akken i d-iffeɣ seg ddunit s lmut, s wul yerrẓen, ddnubat n wat ddunit ttwakksen zdat Ṛebbi. Tewwurt n lǧennet teldi. Ataya, izimer Ṛebbi i tekksen ddnubat n wat ddunit. Lmasiḥ iman-is ikkes ddnub seg-neɣ, iwakken ara t-yawi netta, ad iɛateb deg umkan-nneɣ. D tidet, yuɣal d tewwurt n lḥuc i mkul win itteklen fell-as. Ad ittwaḥmed isem-is. Uqbel ara nkemmel, ḥebbiret cwiya ɣef yimeslayen-agi n Sidna Ɛisa: "D nekkini kan ay d tawwurt, ma yekcem walbeɛḍ deg-i ad ittusellek." Ayagi issefhem-aɣ mačči kan ad nekcem ɣer lǧennet mi ara nemmet, lameɛna ad nili dayem deg umkan n lɛafya, anida ulac lxuf fell-aɣ, anida ur izmir ara cciṭan ad aɣ-ixeṭṭef seg ufus n Ṛebbi. Am akken uli ilan deg lḥuc ur ttaggaden ara luḥuc ilan berra, la akked lxuf nniḍen ilan di lxali. Akkagni ulac diɣen ayen ara nugad ula d nukni, mi nella deg umkan-nni n ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ataya, ay gma, lɛafya-nni tettqellibeḍ, lɛafya yettwafen di lemɛacra d Ṛebbi. Kečč imkun teɛyiḍ deg unṣaḥ-ik, ad tafeḍ tewwurt ara k-iskecmen ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi. Tezluḍ, tseddqeḍ, tḥebbireḍ deg lektub, tuẓameḍ, lameɛna mazal ur tufiḍ ara ayen tettqellibeḍ. Ataya, sser i yebɣa Ṛebbi ad k-ikcef. Iḍ-agi, akken tḥessiseḍ. Ma tɛeqleḍ d ddnub-ik i k-iferqen yid-s, ma tɛeqleḍ teḥwaǧeḍ amehdi ur nelli ara n ddunit-agi, ihi tewwḍeḍ ɣer lefhama ikemlen. Rnu cwiya, ttkel ɣef Lmasiḥ. Amen immut fell-ak, iwakken ara ikkes lḥaǧeb i k-iferqen d Ṛebbi, iwakken ara k-ifru kečč yid-s. Ur ttagad ara belli awal-agi mačči fell-ak, lxaṭer ittwakteb ma yekcem walbeɛḍ. Wayagi d awal i win yebɣan, ama d aṛumi, ama d aɛrab, ama d arusi, ama d aqbayli, zeɛma win yebɣan ad yekcem, ad yekcem. Akken ay nesla, tella kan yiwet tewwurt n ṣṣeḥ ikecmen ɣer lḥewc. Sidna Ɛisa ur d-yenni ara lliɣ d tewwurt gar tiwwura nniḍen, yenna-d d nekkini kan ay d tawwurt. Ay gma, ur ttɛeṭṭil ara ad tkecmeḍ, imken azekka ad tafeḍ ifut lḥal fell-ak. Cciṭan itezzi-yak am izem ireɛɛden, injem ad tkecmeḍ tura ɣer lḥewc Ṛebbi uqbel ara ifat lḥal. Deg Inǧil, imeslayen-agi n Sidna Ɛisa ttkemmilen akkagni. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i, ad ittuslek, ad yekcem, ad iffeɣ, ad yaf lɛic. Win yufan tewwurt, yelzem-as ad iffeɣ ɣer wul nniḍen, ur nelli ara mazal di lḥewc Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa, sɛiɣ diɣen wul nniḍen, ur nelli ara di lḥewc-agi. Isefk ad ten-id-awiɣ diɣen ad slent i ṣṣut-iw, ad tili ala yiwet taqeḍɛit i yiwen umeksa. Ma tufam sser-agi ameqqran deg unekcum ɣer lǧennet, Ṛebbi yettkel fell-awen ad teffɣem, ad tafem wul nniḍen idɛan deg ubrid, ad sen-teḥkum, iwakken ara afen lbaraka-agi ula d nutni. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekk d tawwurt n wulli, nekk lliɣ d ameksa, d ameksa lɛali, ssneɣ ulli-inu, ssnent-iyi diɣen. Fkiɣ tudert.